Selamat malam ma hubanta haganupan. Sebelum hita masuk bani ibadahta, ipatugahkan nami topikta minggu on ai ma monang dompak kuasa hagolapan. Paima ipukah hita partonggoanta, bere hanami panorang saat teduh. O Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham, ai Ham tumang na boi pasonang uhurhi, bai haganup ianan Ham do hupindahi, na roh do au sonari, holong ma Ham. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging anjaha na horah, na so marbuah. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Jesus Kristus, Raja Siparmonang, na dob mantaluhon kuasa ni sibolis pakon hamatean. Pujionnami do goranMu melalui banggal ni uhur pakon idop ni uhurnami, in ma marhitei na totap Ham sirsir manjalo hanami na loja anjaha boratan halani dosanami. Mangajamkon idop ampa holong ni ateMu, roh do hanami hu Bamu, jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami manggoluh na baru, laho mamuji pakon pasangaphon Ham. Amen. Sonari mandoding hita bani doding Haleluya nomor 407, ayat 1 das bani ayat 2. Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranNi in. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hataNi in. Holso haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangolopkon goranNi in. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hataNi in. Holso haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Pasonang hita, martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami Bamu Tuhan, halani iramoti Ham do goluh nami Bapa, das bani panorang on ale Tuhan, boi hanami borngin on mangadongkon partonggoan ale Bapa. Tuhan, bani panorang on, sihol ma hanami ale Tuhan, mambasa ampa manangar hata-Mu marhitei parmahan na madear, ajari Ham ma hanami ale Tuhan, uhur ampa pingkiran nami Bapa mangarusi hata-Mu in. Ibagas goran ni Anak-Mu hanami martonggo. Amen. Parmahan na madear banta bani borngin on, Jumat 28 Agustus 2020, ai ma, ulang parsangsian bani hasoman. Ai pe, atap na mangan, atap na minum nasiam, atap aha pe ihorjahon nasiam, bahen nasiam ma haganup ai pasangapkon Naibata. 1 Korintus 10 ayat 31. Iojur si Paulus do kuria Korin ijia, ase asok sidea ibagas goluh ni sidea, ai ma pasal pargoluh ni sidea, ulang gabe parsangsian ai bani hasomanni, tapi na gabe patotapkon uhur ni hasomanni na porsaya ma, marhaporsayaon bani Naibata, bani Tuhan Jesus. Sonon ma argumentasi ni pasal ai. Na parlobei, anggo iontang na so porsaya nasiam, anjaha marosuh do uhur nasiam laho, pangan nasiam ma haganup na pinatibal i lobei nasiam, ulang pala martimbang-timbang halani panggora ni uhur in. Tapi, anggo adong na mangkatahon bani nasiam, gulei na dob ginalangkon do on, ulang ma pangan nasiam ai, halani halak na mangkatahon ai, ampa halani panggora ni uhur in. Sedo panggora ni uhurmu na huhatahon ai, tapi panggora ni uhur ni halak na legan ai do. Na paduahon, songon ahu pe, hubuat do uhur ni halak bani haganup, ai seng hupindahi na marguna bangku, na marguna bani na mabuei in do, andohar maluah sidea. Hita pe, sai ra ma hita marpedoman bani lumba-lumba ni si Paulus ibagas segala tindak tandukta ibagas goluhta. Halani ai marhitei parsahapta, parsaoranta ampa hasoman, horjanta ari-ari, parmangan ampa parminum i rumahta, atap ija pe, panontonta, gambaran-gambaran i rumah pe, ampa na legan-legan tene, ingat hita ma huta i atas dolog hita. Gabe surat ni Kristus na positif ma hita, ase marsangap Naibata. Tuhan Jesus marhitei ai, gabe lambin tarojur uhur ni hasoman mangirikkon Tuhan Jesus. Ai ma dasni, martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa nami marhitei Tuhan Jesus sitobus hanami, suruh Ham Tonduy-Mu marianan ibagas uhur nami, ase Ia ma mambobahon hanami ibagas pargoluhon nami, gabe marsangap Ham iidah hasoman nami jolma marhitei goluh nami, gabe maluah sidea marhitei hanami, lang be gabe parsangsian hanami. Amen. Dear mandoding hita use, bani doding Haleluya, nomor 380, ayat 1 das hubani ayat 2, Marhasoman Jesus. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis in. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musuh in. Tuhan Jesus hasomanta, laho mangimbang dosa in, ase sab sonang hita ronsi sadokah ni. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 5 Musa bindu 18, mamungkah humbani ayat 1, iulaki hanami mamungkah humbani ayat 9, das hubani ayat 14. Sonon ma ihatahon ijai. Titah larangan pasal parnaibataon na legan pakon partondungon. Ai dob masuk ham hu tanoh sibereon ni Jahowa Naibata bamu, seng bulih guruhononmu mangkorjahon sihagigihkonon ni hinorjahon ni bangsa sipajuh begu-begu. Seng bulih jumpah i tongah-tongah nasiam sada halak na pabontaskon anakni, barang boruni humbani apuy, barang halak partondung, barang sijujur ari, barang sipartabas, barang parsibak mata, barang sibahen uti-utian, barang sibahen pangidahan, barang siparsengkuh ni begu-begu, barang siparbegu ganjang. Ai anggo magigi tumang do uhur ni Jahowa mangidah haganup halak na mangkorjahon na sonai, anjaha halani pambahenan hagigion ai, usiron ni Jahowa Naibatamu do sidea hun lobeimu. Maningon gokan dear do ham i lobei ni Jahowa Naibatamu. Ia bangsa sipajuh begu-begu, sisolukonmu ai, somal do sidea patangi-tangi hata-hata na jujur ari pakon partondung, tapi anggo nasiam, seng ilopas Naibata nasiam mambahen na sonai. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, janah marembaskonsi. Amen. Sonari mandoding hita use, bani doding Haleluya nomor 472, ayat 1 das hubani ayat 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanaion. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsombah do hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokahni, timbul janah pansing do goranMu iji. Ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposankin bai goluh sidalanankin. BokasMu nuan siirikkononkin, na gabe suluh bani pardalanankin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Bamu Tuhan, halani ibere Ham pe panorang hubannami marhasadaon bani panorang borngin on, in ma marhiteihon ni partonggoan nami i tongah-tongah ni kuriaMu. Ham Tuhan Jesus, bahen na sihol ijalo hanami hata na humbaMu, Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, ase hata-Mu in patambah pangarusion ibannami ibagas na mangirikkon Ham. Ibagas Jesus on ma tonggonami. Amen. Hata ni Tuhanta, ambilan banta bani partonggoanta ibagas borngin on, ibuat humbani buku Lahoan ni Apostel bindu 19, ayat 13 das hubani ayat 20. Dear ma ase pairik-irik hita hubasahon i tongah-tongahta. Halak siusir setan na i Efesus. Tapi adong ma deba halak Jahudi na mardalan-dalan, halak siusir setan, na mansuba manobut goran ni Tuhan Jesus bani na setanon, nini: Huusir ma hanima marhitei Jesus na niambilankon ni si Paulus. Ai adong do pitu halak, anak ni sada malim ni Jahudi na margoran si Skoia, na mambahen sisonai ai. Tapi nini tonduy na mabutak ai ma mambalosi sidea: Hutanda do Jesus. Pasal si Paulus pe hubotoh do, tapi ise do hanima? Anjaha halak partonduy na butak ai pe, idorab anjaha mangosam tumang ma sidea haganupan ibahen, gabe lintun sidea hun rumah ai, talanjang anjaha mangkaduha. Ia na masa ai, tarbotoh do ai bani haganup halak Jahudi ampa halak Gorik na marianan i huta Efesus, gabe roh ma biar bani sidea haganup, anjaha tunggung ma goran ni Tuhan Jesus. Gabe roh ma buei halak na dob porsaya, mansopotkon anjaha patugahkon horja honopan ni sidea. Anjaha buei do sihorjahon hadatuon hinan, mamboan pustaha-pustahani, lanjar itutung ma ai i lobei ni halak na mabuei, hargani adong do itaksir 5.000 duit pirak. Sonai ma lambin rarat hata ni Tuhan in, anjaha lambin margogoh. Amen. Ai ma dasni, horas banta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi buku Lahoan ni Apostel, Kisah Para Rasul, mencatat bahwa anak-anak Skewa, songon na sinobut bani teks ni ambilanta on, berhadapan bani fakta na mengerikan. Ini lape ongga iperkirahon sidea sebelumni, bani na isuba sidea mangusir roh jahat dengan menggunakan nama Yesus yang tidak pernah mereka kenal sebelumnya. Jadi jelas memang isobut bani teksta on bahwa mereka sedang mencoba, ya, mansuba mamake goran ni Jesus, halani memang ididah sidea aha na domma ibahen si Paulus sebelumni ketika dia mengusir setan. Tapi hita haganupan, aha do na terjadi bani panorang ai? Isobut bani teksta on, tetapi roh jahat itu menjawab, "Yesus aku kenal, Paulus aku ketahui, tetapi kamu, siapakah kamu?" Sonai isobut bani ayat 15 ai. Dan orang-orang yang dirasuk roh jahat bani panorang ai, isobut ijon bahwa roh jahat itu menerpa atau pe menerjang mereka dan memperkosa, menggagahi mereka semua dan mengalahkannya, sehingga mereka lari dari rumah orang itu dengan telanjang dan luka-luka. Hita ganupan, kuria hinaholongan ni Tuhan. Sihol isobut i tongah-tongah ni hita, sebelum kita dengan berani melawan iblis dengan menggunakan nama Yesus, maka seharusnya kita memiliki pertobatan. Kita harus memiliki hubungan ataupun keakraban dengan Tuhan secara pribadi. Jadi, hatahonon ma, ulang halani ididah hita ihorjahon halak misalni hal-hal yang ajaib, yang luar biasa, mengatasnamakan Tuhan, termasuk mungkin dalam doanya, lalu kita mengatakan, "Mari kita coba." Kan gati do i tongah-tongah ni goluhta on sebagai halak na porsaya, ketika kita melihat kehidupan orang yang luar biasa, ketika dia mengandalkan Tuhan, lalu kita mencoba. Janah on ma na sihol ipatangkas i tongah-tongah ni hita bani panorang on, janah Marhiteihon ni ai iarapkon i tongah-tongah ni hita, sai ulang namin terjadi songon na isobut bani teks ni ambilanta on. Bapa Inang na maposo, jemaat yang dikasihi Tuhan, mungkin saja, ya, anggo bani teks ni ambilanta on, karena mereka pernah melihat, mendengar bahwa Paulus mengusir keluar roh jahat demi nama Yesus, maka muncul pula para tukang jampi Jahudi, ya, yaitu para oportunis, ya, orang-orang pengambil kesempatan yang ikut-ikutan atau pe maniru-niru, sehingga mereka mencoba untuk mengusir roh-roh jahat di dalam nama Yesus. Padahal sebelumnya jelas disebut ijai bahwa mereka tidak mengenal dan tidak memiliki hubungan atau tidak bertobat secara pribadi dengan Tuhan Yesus. Jadi ai adong ibasa hita ai bani ayat 13 jelas, isobut ijon, tapi adong ma deba halak Jahudi na mardalan-dalan, halak na siusir setan, na mansuba, ya, mansuba manobut goran ni Tuhan Jesus bani na setanon. Nini, huusir ma hanima marhitei Jesus na niambilankon ni si Paulus. Jadi mereka yang melakukan hal itu, sebut ijon, ai ma pitu halak, ya, tujuh orang, anak dari seorang imam Yahudi yang bernama, ya, Skewa. Hita ganupan, apa selanjutnya yang dicatat oleh penulis Kisah Para Rasul, domu hubani kisah on. Jadi anggo sonari mungkin boi sobutonta, ya, mereka mengkomersialkan, ya, nama Tuhan Yesus, walaupun sebenarnya mereka tidak mengenal, ya, siapa Yesus itu sebenarnya. On ma na ihorjahon ni halak Skewa ai tene. Jadi, hubanta haganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta. Jadi setiap orang yang sungguh-sungguh bertobat dan memiliki hubungan pribadi dengan Yesus Kristus, yakin do hita bahwa roh jahat sekalipun mengetahuinya, dan mereka tidak akan berani dengan sembarangan untuk menyerang kita sebagai anak-anak Tuhan. Jadi, ketika mereka, ya, melihat titik celah, janah ididah adong kelemahan i tongah-tongah ni hita, tontu on do na boi, ya, ibahen sibolis in gabe titik fokus na serangan. Janah ai ma dalan ni laho mangganggu hita i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tapi hita haganupan, gabe parlajaran na maharga ma hata ni Tuhanta na ondos banta bani panorang on, songon na terjadi bani halak Skewa ai. Sai bani teksta on isobut do tene, bahwa hal itu diketahui oleh seluruh penduduk Efesus, baik orang Jahudi maupun orang Junani. Maka ketakutanlah mereka semua dan makin masyhurlah nama Tuhan Yesus. Songon na isobut bani ayat 17 ai. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, karena didorong oleh rasa takut dan gentar untuk tidak berani lagi mengulangi atau untuk ikut-ikutan menggunakan nama Yesus secara sembarangan, maka mulailah terjadi gerakan pertobatan massal na i Efesus bani panorang ai. Jadi hal na luar biasa, mambere pangajaran hubanta i tongah-tongah ni goluh on, songon na ihaporsayai hita bahwa memang, ya, Tuhan yang kita percayai, Yesus Kristus, mampu melakukan apa saja di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi, perlu do hape motivasi na dear i tongah-tongah ni hita, ketika kita melakukan sesuatu, termasuk na ibagas pikiranta, kita ingin melakukan keajaiban atas nama Tuhan, tetapi yang pertama, khotbah ini, ambilan on laho mangajari hita, parlobei ma padear hita hubunganta pakon ni Tuhan in. Janah on do na ihorjahon ni Paulus, artinya bahwa kedekatannya dengan Tuhan, ya, di sanalah Tuhan mengubah dia dan dia dimampukan mengusir setan pada saat itu. Jadi pergumulan ai ternyata gabe pergumulanta do homa ai i tongah-tongah ni age hakristenon bani panorang on, na ija ketika kita kagum melihat sesuatu hal yang terjadi pada orang lain, lalu kita meniru seperti yang dilakukan oleh orang lain, tapi ternyata pengenalan kita tidak sama dengan pengenalan orang lain. Itu terjadi tongah-tongah ni gereja on, halak ai pandita mase boi, hita mase lang. Kita juga bisa. Tapi mari kita periksa hadirionta, hajongjonganta, apakah memang kita sudah mempunyai hubungan yang baik ataupun keakraban yang baik dengan Tuhan. Atau boi hatahonon, domma nani hita on mengalami pertobatan i tongah-tongah ni kehidupanta ia siganup ari. Ase andohar ma hita haganupan na terjadi bani panorang ai, gabe kekuatan homa hubanta i tongah-tongah ni goluh on, bahwa hita on pe boi do ipake Tuhan gabe parhiteanni, ya, untuk melakukan sesuatu hal yang luar biasa. Tetapi yang pertama, mari kita sungguh-sungguh percaya bahwa memang i tongah-tongah ni pargoluhan on, ulang ipake hita istilah masuba-suba, percobaan. Apalagi masuba mengatasnamakan nama Tuhan, songon na binahen ni halak Skewa ai. Luar biasa do ai. Sibolis pe iboto do kan ai do. Ya, luar biasa itu kan. Iblis tahu siapa kita. Yesus aku ketahui. Paulus juga saya tahu. Tapi kamu siapa? Luar biasa do ai. Gabe pelajaran na marga hubanta. Artinya, kita sebagai orang Kristen, songon na sidobot nami nongkan ai, jangan kita komersialkan nama Tuhan Yesus kalau memang kita tidak sungguh-sungguh mengimani ibagas pardalanan ni goluhta. Saudara terkasih, jadi marhitehon ni teks ni ambilan on, sihol ma ipagolpa hubanta, marhitehon ni pertobatan massal na terjadi bani panorang ai, ja nongkan buei halak na berubah, bahkan ya orang-orang juga ya yang sempat mengandalkan kuasa-kuasa yang ada di dunia ini, anggo bani ambilanta untuk ari Minggu on, na berusaha marnaibata na legan, ternyata haganupan ai lang adong gunani ibagas hakristenonta. Mari kita ya kembali ke jalan yang sebenarnya. Mari kita mengimani bahwa memang Tuhan, ya, Tuhan sanggup membuat firman-Nya makin luas tersiar dan makin berkuasa hanya dengan contoh yang sederhana. Jadi bani panorang ai, kan lang Paulus, ya, bukan Paulus yang mengubah. Hanya memang ketika ada orang yang mencoba meniru pelayanan yang dilakukan oleh Paulus, justru marhitehon ni ai, halak na mabuei ai, na i Efesus ai, gabe mabiar. Gabe songon disebut nongkan ai, terjadi peristiwa yang mengerikan, ya, yang menimpa anak-anak Skewa. Tanpa bantuan Paulus dan bahkan juga tanpa bantuan daripada murid-murid ketika itu. Ase hita haganupan, dohar ma marhitehon ni hata ni Tuhanta, na domma ipaondos hubanta bani panorang on, ase anggo domma iirikkon hita Jesus, ketika kita memilih untuk mengikut Yesus, imanilah bahwa memang hanya Yesus yang sanggup untuk mengubah segalanya. Apalagi hita selaku halak Batak, ya, selaku halak Simalungun, na buei ope ma idah hita bahwa ada kekuatan, adong do gogoh na adong i tongah-tongah ni ia dunia on. Tontu ia panorangni ma haganupan ai itadingkon hita. Anggo halak na i Efesus panorang ai bahkan ai ibuang sidea, ya. Mereka membakarnya dan secara beramai-ramai ya mereka mengikut Yesus. Jadi marhitehon ni na masa ai gabe tarbarita ma goran ni Tuhan Jesus i Efesus. Ase hita pe selaku warga gereja, selaku halak Kristen, sahali nari ulang ibaen hita termasuk age pangidangion, age marminggu pe, age na partonggoan on, tene. Ulang isuba-suba, apalagi marhitehon ni rekaman ya, rekaman YouTube, suba hita lobei tongon idah hita, atap so jadi partonggoan ai. Jangan. Kalau mau beribadah, beribadahlah. Anggo laho manangar hata ni Tuhan, itangar ma. Ase marhitehon ni ai do boi ia jumpah hita ia kuasa ni Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Biarlah hanya nama Tuhan yang termulia marhitehon ni hajongjonganta selaku halak na porsaya. Dan Dia sanggup melakukan apapun i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Janah ai ma na memotivasi hita i tongah-tongah ni goluh on, ase totap homa hita bersekutu, totap homa hita mangandalhon Tuhan bani haganupan pardalanan ni goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Domma ijalo hanami hata na humbamu ale Tuhan, na mambere pangarusion hubannami tongah-tongah ni goluh on tongon Tuhan. Lang tarbahen hanami hape marguro-guro bani na manggoluh on, tarlobih homa marguro-guro ibagas haporsayaonnami. Tetapi hanami Tuhan selaku na domma mamilih Ham gabe sipaluah bannami, maningon hot ma in Tuhan ibagas hajongjongannami, janah iimani hanami ma in ale Tuhan, bahasa pitah Ham do tongon na sanggup mangkorjahon haganupan i tongah-tongah ni pargoluhan on. Dob ai Tuhan ipaingat Ham ma hanami marhiteihon ni hatamu in. Sai ulang tongon gabe terjebak hanami Tuhan i tongah-tongah ni goluh on. Sai ulang tongon Tuhan gabe halak na bersandiwara hanami bani hakristenonnami. Mansuba-suba hanami Tuhan mangirikkon Ham. Bahkan mansuba-suba homa hanami ale Tuhan mangidah kuasa ronsi age habanggalonmu in. Halani ai, pos ma uhurnami Tuhan, bahwa ketika kami sudah memiliki kedekatan dengan Tuhan, ijin do tongon hanami imampuhon Ham homa, lambin margogoh laho mandompakkon haganupan na masa. Bahkan ijin do homa Ham boi mamake hanami on gabe parhiteanmu, laho mangkorjahon na madear, mangambilankon hatamu hu sab dunia on. Bapa na i surga, sadar do hanami homa i tongah-tongah ni goluhnami, ra do hanami Tuhan terjebak untuk maniru-niru homa i tongah-tongah ni goluh on. Ketika kami lihat orang lain berhasil, dan ketika dia bersaksi bahwa semuanya itu adalah karena doa, lalu ada dalam pikiran kami, kami juga harus mencoba. Tontu marhiteihon ni hatamu, domma ipaingat Ham hanami Tuhan, ase ulang ibahen hanami parsuba-subaan homa na martuhan on, age na partonggoan on, age na marminggu martonggo pakon na legan pe. Tapi sapala domma ipilih hanami Ham, na gabe Tuhannami, na gabe sipaluah bannami, Ham ma tongtong Tuhan iandalhon hanami, huja pe hanami manlangkah. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ase bani haganupan hajongjongannami, haganupan keberadaannami, urupi Ham ma hanami Tuhan, ase aha pe tongon na masa na ihadapi hanami, tarlobih homa age bani masa pandemi COVID-19 on, na berdampak ope tongah-tongah dunia on ronsi age tongah-tongah ni goluhnami, ase ulang idarami hanami Tuhan kuasa na legan na laho mangurupi hanami, tapi pitah kuasamu ma na iandalhon hanami, ase marhiteihon in homa lambin tambah halak na mangkaporsayai Ham marhiteihon ni pargoluhannami. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus on ma tonggonami. Amen. Domma itangar hita ambilan na iboanhon panditata, sonari puji hita use Tuhanta, marhitei doding pujian na berjudul Kepada-Mu Kuberdoa. Karena ku tahu Tuhan, dan tunjukkan kuasa-Mu. Tambahkanlah dan kuatkanlah imanku. Jadikanlah aku ini hamba setia-Mu, agar dapat aku hidup selalu di sisi-Mu. Karena ku tahu, ku tahu pasti, oh Tuhan, apa pun juga di dunia ini, tanpa Kau, Tuhan, semuanya takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepada-Mu. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhanta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluhnami ari-ari. On pe ro do hanami hu Bamu mangondoskon galangan puji-pujian pakon tarima kasihnami. Sai jalo Ham ma galangannami on anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tonga-tonga ni kuriaMu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu hu bennami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongannami hubani harajaonMu, bahen hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo martei ni tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.